Bonjour, aujourd'hui on va faire un box break pour des cartes Panini Donruss. C'est des cartes de l'année passée, donc 2010-2011. J'ai pris ça au hasard, donc voici la boîte. Et puis il s'agit de 8 paquets par boîte et 10 cartes par paquet. Donc commençons maintenant. On peut retrouver des cartes autographiées ou des fans of the game. Il y a aussi des edits et puis les jeunes espoirs. Donc, commençons maintenant. Cartes sont tous les côtés. Oh! Boys of Winter, Jordan Tutu de Nashville. Et Michael. Une carte Rated Rookie. Carey Price. Tobias Sandstrom de Ultimate Draft.
que des cartes de base pour ce paquet-là. Il reste 4 paquets. Rated Rookie, Brooke Trotter, Montréal. Carte de Dion Phaneuf. C'est des cartes de base. Nick Palmieri, Rated Rookie. Le dernier paquet. Et encore juste des cartes de base. Donc, c'est ce qui complète le box break pour les cartes Panini 2010-2011, Donruss. Donc, s'il y a des gens qui sont intéressés justement à échanger ces cartes, n'hésitez pas à regarder la liste des cartes qui seront disponibles pour être échangées.